Hing khe chini Bible chung no sa ou, haktorma rao no nung bagra ong tongmai pho, nini phola se kmai tong khe, maha pho kamaimo kroi. Abo ye ro chung simai ou, phola kma tongmo no, abo no nung Khristo Jisu deing yo nung tuimai khe, phola maha kma tongmo no tuimai khe, abo le purthimbi manang khe bo dam nang khe ri se chung si na. Abo ni bai se tini yo chung sakhi ri ye ma tong ou. Abo moilo nangther Isor bai khe chung no rimo, abo no se chung Isor ni tuibi mai khe, chung le abo le purthimbi ni moilo nangther no abo dam no chung ri mi se. Christmas hingmo le, abo le reconcile. Reconcile hingmo le, chung kaohlai ye tongmo, uchih thepha bimo ni sal. Chung Isor bai khe kaohlai phai ha, yaphang Adam bai Hoba ni saoh wo Isor ni thing yo brao tang dera mi, bo bthai no nang ta chá di, bo bagan ni jesuh bthai mphang tongmo no nang chámai nai, himba bo kaham hamya sinaima mphang no nang ta chá dou, hing yamo no se brao chá hoihlai mi. Abo ni bai brao kaham hamya si thanngmo ni loge yo se pap mnusu thing yo hahphai ha. Abo pap hahphaimo ni bai panda wo se brouh purthimbi manang ni brouh thoima klái ha. Thoima klái ha, thoipai ha. Thoi mi hingmo le dorok dorok khe thoimai ya. Thoimo le kma no thoi mi hing ya ou. Bo chini bsaoh bai phola kaohlai thanng khe se thoi. Phola bai phola le thoi ya. Bo bsaoh le thoi ou. Bo chini bsaoh bai chini phola kaohlai khe se thoi ou. Abo mi chung pho chini bo phola se Isor bai khe chini phola bai Isor ni phola kaohlai thanng mi. Abo mi chung thoima klái ha. Ha pho chung thoi nai. Thoipaimo ni yakgu wo chini phola pho taoh wo thoi nai tong ou. Je Jisu no khathoi ya, je Isor chung no lama rimo, abo lama no chung romlai ya khe, Isor bai khe chung no mangna rimo bthaima abo no chung yachaohlai ya khe, chini bai panda wo chung thoinaima, uaini ma thoi nai. Ha wo waiha chung thoi nai, bo bsaoh mma wo chung waiha thoi nai. Phola wo thoimo le kma, abo le norok wo jonom ni tongmo se, nang no skrimo ni kau ya. Bo se Bible chung no phrung mi. Abo chung kri ye tongnaima abo norok wo le, abo le Soitan ni bai panda wo Isor snammo zaga se. Soitan se Isor bai khe birodhi ong ye, bung se Isor bai ni chumari bai bung khe se kaohlai phai ou. Angel rao ni bai panda wo snammo se chini bo ya. Abo bai ye, abo zaga wo tini Soitan rao khe chung no brekhe tuina nai. Chini mkoih chung nuhmai ya kaham thai no, miya salai, miya salai pho ma sa ha. Chubagra Jisu Khristo phaimo le chung kana ong tongmo le phnuh ni phai mi se. Chung tini yo kana ong tongmo le kma, Chubagra Jisu Khristo no nuhmai ya. Bini samung kaham tangmo no bung chung nuh ye bini khe khaphang pherao phai mi ya. Abo ni bai se tini yo chung nuhmai ya khe Soitan bai khe tini abo norok wo bo chung thoima chung klái ou. Nrao ang no somai ou, sbo le abo no nuh ha la, sbo le thoi ha la, mko proman ri di hing nang sa mi. Ang proman ri mai ya. Thik no. Are pho Bible chung no proman kri kri khe ri tong ou. Chini Chubagra Jisu Khristo chung no sristi khe nai ha. Historically, biblically, truth boi ongnaiha, abo tini yo chung no sa ye tong. Bung chung no proman ri tong mi. Bo Bible se chini bai panda sakhi, Isor ni kauthai. Bo se chung no sa ye tong. Abo bai bo no se chung khathoi mi. Tini yo chung bodei khe aro Soitan ni bai panda wo zaga snammo chung souhnaiha, chung ni thanma se klái ha. Ong tongmo no Isor chung no maya ong mi, bini bsala Jisu Khristo no chung no ri mi se. Bo ni sal. Abo se bo sal le chini bai panda wo le greatest gift. Isor chung no rimo, moilo nangther ktor ther khe, ha ni rang bai pho pai lamai yama, ha ni sompoti bai pho slái lamai yama, mangna se abo le. Maya le mangna se ska. Nung ma jesuh ni rang tong pho, maya no le pai lamai ya. Maya no le pai mai ya. Mami, abo le asuh khe moilo tong mi, abo nini rang nang, abo bai le mungha se pai lamai ya sa dam. Abo se, abo le mangna se. Miya phuh Facebook wo keha post khe ma nuh mi. What money can do? Rang ba le khe mai. Rang nung no chuthai pai ri mai ou, chuthai kaham pai ri mai ou. Not of your sleep, hing sa ou. Nini muhtri no le pai mai ya. Ne? Rang nung no chuthai kaham pai ri mai ou, nouh kaham pai ri mai ou, nouhkhong khe nung no pai ri mai ya. Rang le sob kichu ya, abo greatest gift, abo chini mullo nangther khe mangna ong kha mi. Abo Isor ni mangna ther khe chung no rimo le tma, abo maya se Isor chung no ri mi. Tini abo maya, maya ni sal se tini bo, sal to sal hing chung ma pal, ma pal. Abo Isor ni maya ni sal se. Tini yo ang prosno khe chumo khe bo se. Chung khathoinai rao no, tini chung no khathoinai rao. Chung Isor no khathoi mi hing ye khathoinai rao ni sahka wo, Isor chini sahka wo ma sai. Isor le bini maya nangther, mullo nangther. Abo chung no ri ha. Chung no rimo ni bai panda wo Isor nini thing yo ma sai. Four present at this Christmas hing sa. Bo Christmas somoi yo mungbroi Isor ni thing yo rinaima Isor present nini thing saimo. Isor le nung no nini rang bai khe pai mai ya ma, nini rang bai khe sompoti bai bo slái na mai ya ma, mullo nangther, abo Chubagra Jisu Khristo no ri ha, bini deing yo chuha wo Isor ni thing thanng bai ma lama chung no se ri ha, bung no khathoimo ni deing yo. Chung mungha bo khe nai nang ya. Jodi se chung samung tang kaham tangmo bai khe Isor ni thing thanngmai, thanngnaima hing choung mi si khe, khe mai ya. Isor ni maya no le mungha pho sitsa bo dalao mai ya. Abo le mangna se. Abo le mullo, birat mullo nangther bai panda wo mungha pho nang ya. Matro yachaoh so lanai chouh se khaphang bai khe khathoi ya. Abo ye, abo lama nang no khe ri ha ba. Tini chung khathoinai rao ni sahka wo, Isor chini sahka wo ma sai. Number one, a gift of renewal life hing sa mi. Thai hamba khe kma, nini thangmul no Isor ni thing yo yaphaih nai. Bo se. Nung Isor ni thing ni mangna wo ri yamo abo bini bsala keha jo tongmo no nung no ri ha, nung yachaoh ye mangna no mai ha. Abo maimo ni bai panda wo, tini yo Chubagra Jisu Khristo khe sung mi, nang bai panda wo ang Kalvari kros wo aini rangma no ri ha. Nrao aini sahka, ang no nang kma ri nai. Thaima, to chung samo le, thaima le, nini thangmul se, nini jibon se. Nini thangmul no se Isor chini sahka wo bung sai ou, aini rangma no, aini jesuh tongmo no Isor bung sai ou, aini jesuh tongmo ma le kma, aini thangmul, aini rangma no sa se. Abo no sa se. Dobini ma Korinth sung sung ba mani, Dobini ma Korinth sung sung ba mani tang tang chi stingma, aboro chung no sa ou, je brouh Jisu Khristo wo tongnai, abo bung le kta se ong ha, nai di, kcham le lai se thanng ha. Hing sa. Je brouh Jisu Khristo ni thing yo tongnai, je brouh Jisu Khristo no khathoi ye yachaoh la phainai, abo bung le kta khe baihma song ha. Abo ni skang wo ang sitsa pore chumo khe, Mathai, Luk sung sung chi, sung ni mani tang tang kholma. Luk sung ni mani tang tang kholma no skang pore gana. Boro Christmas ni kau bodei khe boro samo tong, ang pore nai. Akhe abo bera mruhnai rao brao ni thing yo sa yagmo ruh khna mi, nuh mi, brao Isor no chumari ri ye baju ye pherao lai ha. Boro samo khe bera mruhnai rao, bera mruhnai rao, krungha zaga wo bera mruh tong mi, aro zaga wo bera mruh phuh wo angel rao brao thing phai sa ha, nai di, Bethlehem para wo nang no tuikhouhnaiha, nang no tuikhouhnaiha keha achaiphai ha. Are mi, nrao no abo aro wo salka ni athuhkhroi no nai ye nrao thanng di. Are hing mi, salka ni athuhkhroi no nai ye brao thanng mi, abo zaga souh khe, suh kosni skang wo, Dayud, bo Jisu Khristo achaimo sal se, suh kosni Herod raja ni thing yo thanng ha, aro Herod ni thing souh sa ha. Nang ni bo Bethlehem para wo keha raja, raja rao ni bsing pho raja ktorther achaiphai nai, hingmo brouhha ba bro wo, hing bung no sungphai mi. Abo khe bung sa ha, chita chita ha. Tei keha aingkhlai raja, khe tre keha achaiphai nai, bo kma ja kau phi ya la. Duari rao le kma sasao phi, nai nai ra di, are hing ye bini singkrung rao no nai ri ha, tong ou, Chubagra. Keha sasaomo duari rao sasaomo tong ou. Abo raja le, abo raja le raja rao khe pho raja ktor khe, chung no khakchangmung ri nai, are hing ye soimo tong ou, Bethlehem para wo. Hing khe bung uana ha, abo bera bru no sa ha, thanng di. Thanng ye nang pho malai khe ang no phai ye saphai phi di, ang pho juda khe bung no thanng ye khlum mai na di. Are. Abo bo kau khna khe kma, Herod raja, bo bung kau thomo se, jesuh 0 bosor ching yo 6 bosor ma, abo asuh chla hingma no, Bethlehem para ni jesuh Israel ha tongma no brang taismoi ma, are hing thou. Aro pho bo raja achainai Jisu Khristo pho maising ye thoi thou, are hing. Abo bo jora pai se brang Egypt wo khaihma thanng ou, bodei ma sal souhphai mi. Abo ye, boro khe kma bo bera bru rao khe thanng khe, jokhon ni thanng ye raja no sa ye khe, thanng malai ha, malai khe brao no bera, bo bera bru rao no angel rao brao no sa mi. Akhe brao bera bru rao no brao ni thing yo sa ye muru khe khna mi, nuh mi, akhe Isor no chumari ri ye, baju ye pherao lai ha. Tre kau de tre juda dei brao pherao mi, raja thing thanng sa ya. Brao chung malai ha, akhe zaga se tong hing brao sa ya. Mang mi sa ya. Brao no angel bai khe saphi mi, abo zaga di nang ta pherao di, tre juda di pherao di. Boro chung snungmaimo thayama, chung snungmaimo le kma. Tini yo chung Chubagra Jisu Khristo no nuh khe, bung no khatoi khe, brao le Isor no chumari se, sa se, tre lama tre kha di se, brao pherao no. Abo ye, tini yo chung bo ni chung snungmaimo, chung joto pho chung Christian rao pho practical yo chung sima, chung snungma, Isor chini thing saimo pho bo se. Bo le kma, tini yo chung le Jisu Khristo no khathoinai rao ongmo ni bai panda wo. Chung le Isor bai khe kthar ta khe nai rao chung ha. Boro tei bo, topinima Korinth sung sombar ni tang sningma wo sa ou, tang chisningma sa ou, nrao le Khristo Jisu wo nang khathoimo ni bai panda wo, nrao le kta song ha. Kta khe pai song ha. Abo bai kma, kcham le ongsi ya, nai di kcha, kta si souh ha. Akhe Mathai bsung surima ni, mtang tang churima pore khe kma, they depart another way hing tongphi yo. Brao khe tre lama tre juda di se pherao no thanng ha, tei bo samo. Abo Herod raja tei brao khupor sanai ya. Sanai ya. Boro chung snungmaimo khe, chung Chubagra Jisu Khristo no chung khathoi ye la khe, chung phola wo tornaima ni bai panda wo, phola wo ham panda chung mai tongnaima Isor chini thing yo tini yo bo Christmas sal wo chung no saimo le ma, chung kta khe ongnaima ni bai panda wo abo se sai. Kta khe ong nai, Isor di taoh wo renew, kta khe Isor di bsaoh yaphai snam nai. Ne, Isor di yaphai snam nai. Ang khathoi ya rao je bo khna tongnai rao, brao no ang sa ni choung ya. Tini ro chung khathoi tongnai rao, chung keha example, Isor ni bai panda wo sakhi kaham ongnai bai khe, tini chini thing nangmo le kma. Bro Christmas sal wo Isor chini sahka chungmo le kma, chung kta ongnaima se. Chung kta ongnaima. Kta khe Isor khe sasaoh bsaoh no chung yaphai nai. Akhe lama tre juda di chung hing tha nai. Chung bo ni kautma pho chung tei keha, Zakheus ni kautma pho chung khna ou, aro pho bodei khe no tong ou. Je Jisu bai khe ring yagmo khorang khna ye, nung khaphang kha pherao ye phai khe, abo lama no nung mai khe, Chubagra Jisu Khristo no mai khe, jesuh aini hamya chaya je tongmo no le ang yak bera nai se. Ang bera nai se. Christian ong ni ang sa ni choung ya. Phai di Christian ong phai sa di, Christian ha phai sa di ang sa ya. Keha no bo Christian ong di ang phai se khe bo khe ya. Bo se tini ang sinaima nangmo. Chung bo purthimbi no berai thai kho siskang wo ang sinaima nangmo. English bai khe BIBLE are sao. Basic, BI, basic instruction before leaving earth are sao. Bo Bible ni ortho khe. Siya, BIBLE, basic instruction before leaving earth. Bo ha no bera ye thanng ya kho siskang wo chung sinaima nangthaohmo ong mi bo Bible se. Jesuh khathoi mi de, khathoi ya de, nung Christian ong de, ong ya de, abo le ang prosno kroi yo. Bo se chini instruction, basic instruction, chung thang tong sung wo, chung no sinang thanaima ni bai panda wo, jothesto Isor chung no kauthai rimo, bo no chung si thanai no. Khathoinai de, khathoi ya de, joto. Lekha mai de, mai ya de, chung joto bo no si nai. Abo bo no si ni chu mi, Christmas le ang sa tai bo, keha greatest gift Isor chung bai khe chung no ri mi, bini bsala no, bini ji chung tuikhouhmo mai nai bai panda wo, tuikhouhmo ri ha, bosi saisu ni skang wo, Kalbari kros wo bung thoi ha, achai phai ye, purthimbi yo mnusu ni rubo la ye, bung achai ye thoi ha. Bung thoimo bai chini pap no udar khe ha kros. Abo pap ni dam ang ri ni nangsi ya. Abo maya ktor khe Isor ni thing yo, abo maya no se ang mangna mai. Jisu Khristo ni yo. Ang maimo ni bai panda wo, taoh ang kma khe nai na. Hing khe, bo ha wo tong song wo, ang namo le, ang Isor ni thing yo kta khe yaphai snam nai. Bo se. Ang no kta khe bebsa Jisu ni yo. Bung no khathoimo dei ang no kta khe ha, taoh ang namo khe tma. Bo beram nuhnai rao, brao lama hing phaimo dei brao pherao ya. Hingmo ni ortho ma tini chung snung la ma le kma. Ang le achai phang sning Christian ong le ong ya. Keha bo, bo no achai ye Christian le keha ong ya. Aini bsa, ang le pastor no, aini bsa khutham kau. Brao no pa ang Christian hingmai ya kho taoh wo. Mami, brao bo khathoi nai nang mi, bo Jisu Khristo no yachaoh la nai nang mi. Abo ye chung khe chung bo religious hing khe, jang nung aro khe din tong ha, nung chá din tong ha, nini religious status, nini religious de Christian. Chung sui de. Actually, Christian hingmo le Khristo Jisu no ruhphrehnai rao. Khristo Jisu ni yapai kho no ruhphrehnai rao, bung no snung ye bini loge thanngnai rao no se Christian hing. Buskang pho keha pastor sa mi, Manipur ni pastor, aro bung bodei khe sa mi, mai sa phi, aro keha garage, garage ro chini, Tripura khe garage hing khe gari snam tai kbakma. Manipur khe garage hing khe aro bati baothai se. Bati batho aro baonai rao khe Ram song, Abdul song. Aro thanng nunai rao khe po Abraham song, Jacob song, Joseph song, are sa. Ulta dang ni sam se bung khe. Mane kma, mmung le chung Abraham song, Jacob song ni Christian ni mmung no chung pha di uska. Bo se, aro ni customer khe brao song tong mi. Himba Bible ni kautma, Bible ni Abraham song, Bible ni Jacob song, Pitor song, Paul song le nung ya ni. Himba chini bsa rao tini to chung Christian nai rao bsa rao se, mmung le chung akhe no pha di ou. Aro garage ni bagra khe, aro baonai rao khe bo, Musoma rao, Muslim rao, Hindu rao, Ram song, Abdul song. Aro thanng no de khe bo, bo Christian sa rao ni samung kau se. Mane, chung mmung le Christian hing chung sui tong ou. Mmung le Christian hing khe tong ou. Chini akol Christian ni akol kroi, chini akol chini tongmung Christian ni tongmung kroi. Abo se bo Jisu Khristo ni achai phuh wo phai ye malai nai rao, bo angel bai khe sanai rao, beram nuhnai rao le abo lama same lama brao hing ya. Jesu aini achai phang sing aini khathoimo no joto suh no ang bera ye, Khristo Jisu no tini bkha yaphai ye, ang kta khe ang slái naima, abo se tini yo nang mi. Abo se tini chung no sa mi. Abo se tini chung no phrung mi. Bo no se tini chung. Are khe se tini yo bo Christmas ongmo ni ortho dangther khe ang Isor no palao ye bo jora ang yachaoh lamaimo le. Ang Isor ni thing yo kta khe merang mano, ri snam maimo, abo se. Thaiha ma chung snung mai. Greatest gift, Isor ni thing yo chung rimaimo le kma, a gift of a renewal life. Aini rangma kta khe ye, Kchusoyang thing yo ang yaphai maimo, abo se number one, Isor ai design. Number two, Isor bo Christmas sal wo tini aini thing yo chini thing yo bung saimo ni bthaima le ma, a gift of service hing sa ou. Service. Service, Luk bsung sung ni mani tang 16ma. Luk bsung sung ni mani tang 16ma, pore gana. Luk bsung sung ni mani tang 16ma, boro sa ou. Akhe brao daiphroi phroi thanng ye, Mari bai Joseph no akhe dangka yo mthoi ye toing yagmo apheih no nuh ya. Boro kma daiphroi phroi. Himba le kma daiphut khe khna khe, Isor ni kau no ang khna khe, bodei se tong ou hing ye sa khe khna khe, brao daiphroi phroi phut khe thanng ye, ma khe la, abo shepherd rao, beram runai rao thanng ye Jisu ni thing yo brao khlumlai ha. Are sa. Isor no thanng ye khlum ha, bini thing yo bsaoh yaphai ha. Tini chung nangmo le kma. Isor no bsaoh yaphaimo. Jisu Khristo no doi ang phut khe thanng ye khlummo, doi ang decision lamo. Abo le kromo decision ya. Takhu rao, mkhu rao, mma mpha. Chubagra Jisu Khristo no ang khathoi ye, bung no se aini jan pran joto suh tongmo la ne. ou.